السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Puji beserta syukur mari sama-sama lé geutanyoe tapujoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana oleh Allah yang telah memberikan kesehatan badan kepada geutanyoe bersama, sehingga bak beungoh yang sangat mulia raya nyoe, sama-sama lé geutanyoe dapat menghadiri untuk melaksanakan sembahyang subuh dengan cara berjamaah. Kemudian Allah Subhanahu wa Taala memberikan dua buah nikmat yang cukup rayeuk, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Mudah-mudahan dengan na dua boh nikmat tersebut dapat berbahagia geutanyoe baik udeb di ateueh permukaan bumoe Allah maupun sama-sama lé geutanyoe akan tawoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian salawat beriring salam mari sama-sama geutanyoe sanjungkan keharibaan Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau yang telah membawa umatnya dari agama jahiliyah kepada agama yang Islamiyah, dari agama yang tiada berilmu pengetahuan kepada agama yang berilmu pengetahuan yang geutanyoe rasakan jinoe. Juga salawat beriring salam kepada para ahlu sahabat beliau sekalian dan kepada para alim ulama, baik ulama mutakaddimin maupun ulama mutaakhirin. Para hadirin sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah, sesuai dengan teungku pembawa acara bunoe neupeugah, geutanyoe bak beungoh nyang mulia nyoe sama-sama taisikan kira-kira meu-15 minit, dang-dang diteubiet mata uroe, sambil meuniat iktikaf. Nah, hai teuntée suasana suboh kan tamaklum ju. Ha, peulom tabeudôh poh-poh 5, mata sambilan layuh-layuh teubacut. Tapi deungon taniet iktikaf, mudah-mudahan neubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala singoh di uroe kiamat. Cuma di lôn lantaran hana kitab, bak beungoh nyang mulia nyoe putra judul nyang lôn neuk ba sehingga adak pih sikrek dua krek enteuk lôn peugah bermanfaat bagi geutanyoe bersama. Peue judul nyang lôn tamong? Na ingin untuk menyampaikannya? Peue bahagian tauhid mantong ala kadar? Jeuet meunan? Meunyoe jeuet ka kheueh, insya Allah ilôn keunan rot mantong. Ubé mampu lôn tuan peugah, sampai iktikeuet 70 dak meujeuet taintat babeh ju sekilas. Ma'asyiral muslimin, sidang subuh yang dirahmati Allah, berpeganglah kepada geutanyoe daripada neukheun lé ulama, "La tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud." Hana sempurna ataupun hana sah ibadat geutanyoe kecuali beutaturi Allah Subhanahu wa Taala. Berkisar dengan hal nyan, maka tapeugah meupadit krek tentang tata cara untuk mengenal Allah Subhanahu wa Taala. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah, "Tafakkaru fi khalqillah," tapike lé gata ata nyang ka neupeugét lé Allah. Teuh neupeugét lé Allah. Neupeugét langét, neupeugét bumoe, neupeugét geutanyoe. Nyan nyang geupike. Soe nyang peugét? Jawabannya adalah Allah. Teuh ayat Al-Quran, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Sesungguhnya Allah Taala atas tiap-tiap sesuatu Maha Kuasa. Kuasa Allah Subhanahu wa Taala neupeugét geutanyoe dari hana ka neupeuna. Contohnya daripada alam nyoe dan geutanyoe banmandum. Oleh ulama nyan ibarat meunurot saboh kitab nyang geukheun ta'alluq ma'iyah. Peue ta'alluq ma'iyah? Dari hana ka neupeuna. Teuma hana geupeuleueh lé ta'alluq nyan. Peue makna ta'alluq? Dituntut lé sifeuet saboh peukeurjaan nyang leubeh óh lheueh duek sifeuet bak zat. Toh teuma sifeuet, yaitu sifeuet kudrah. Toh nyang ka neupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala, neupeugét langét, neupeugét bumoe, neupeugét geutanyoe. Óh lheueh diduek sifeuet pada zat, itulah namanya ta'alluq. Ha, na teuh definisi ta'alluq? Geutanyoe mungkin sering tapeugah geupeusangkot, ka meunan? Kheun ta'alluq sangkot. Hai meunyoe taeu lagée nyan sekilas bandingan surah, dituntut oleh sifat. Sifat teuh, sifat kudrah contohnya. Saboh peukeurjaan, neupeugét langét, neupeugét bumoe. Nyang leubeh hana soe laén ék peugét langét dan bumoe keucuali Allah. Óh lheueh jiduek sifeuet bak zat, teuh sifeuet, sifeuet kudrah, pat jiduek bak zat Allah. Itulah namanya takluk. Yang pertama geupeunan deungon ma'iyah, dari hana ka neupeuna, contohnya alam nyoe dan geutanyoe. Kiban item muphom bacut nyan. Beumuphom sekilas bacut-bacut mantong. Enteuk neutamah lom watée beuet. Nyang keudua, neukheun takluk ta'sir deungon sa tabaca, kon deungon sin. Takluk ta'sir nyang memberi bekas, contohnya lagée Nabiullah Adam, nek geutanyoe. Nek-nek geutanyoe nyang awai, óh lheueh neupeuna jinoe, ka neupeuhana keumbali. Nyan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, ni ibarat lam kitab peue takluk geukheun, takluk ta'sir, memberi bekas. Dari ka lheueh neupeuna, kemudian neupeuhana keumbali. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sungguhnya Allah Taala Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Kemudian takluk hukmiyah. Nyan tapeucaya cit. Takluk hukmiyah lagée neuk-neuk peugét uroe kiamat. Tanyoe nyang ka teuduek-duek nyoe mandum yakin teuh na uroe kiamat? Na nyang hana yakin? Hana, mandum geutanyoe ureuëng mukmin yakin teuh uroe kiamat. Sering-sering geupeugah meunyoe ka trok uroe kiamat singoh, mata uroe blah teuh teubiet, peue blah u timu, peue blah u barat. Nyang ka tadeungoe-deungoe, blah rot barat iteubiet mata uroe. Dan lé geutanyoe akan singoh berjalan di padang mahsyar. Bak padang mahsyar nyan singoh, lé geutanyoe na tateurimong amalan, na tateurimong suratan lé geutanyoe? Na. Watée geujok suratan nyan na nyang cok deungon jaroe uneuen. Na nyang cok ngon jaroe wie, na nyang cok ngon likot, dan na nyang cok deungon keue. Adak meujeuet geutanyoe singoh uroe kiamat, ngon peue nyang gét tacok? Deungon jaroe uneuen. Maka beuseuring-seuring jinoe lé tanyoe tapeubuet buet beungon jaroe uneuen. Teuma watée tapajoh bu, ngon jaroe peue? Ngon jaroe uneuen. Nyang kujol. Ngon jaroe uneuen tapajoh bu. Watée tajieb ié teungoh tapajoh bu. Jaroe uneuen cit. Lé ureuëng, jaroe wie. Kiban cara teuma nyan? Tabalek. Teumat ngon jaroe uneuen meulabô glah. Hana peue-peue bah meulabô. Geutamat ngon jaroe wie geukheun buet soe nyan. Ma meunyoe na tapajoh bu lhée goe, seuring tajieb ié sabe ngon blah wie, kombinasi nyan. Meunyoe meunan mangat muslihat bék hi na buet awak nyoe kiban cara teuma tajieb ié nyan. Ngon wie jeuet. Han jeuet. Man sayang teuh glah gob bék meulabô. Jieb ngon wie, tapi nyoe, aléh jeuet meunan hom pih lôn ragu-ragu sit kan. Tumpang ngon jaroe uneuen. Na ibarat meunan nan kalon ureuëng jieb, hai geumat ngon jaroe wie tapi diiringi dengan tangan kanan. Ha, meunyoe meunan nyan na ikhtilaf lom. Na geukira ngon wie semata-mata? Kiban ku. Ka ibantu. Hai sayang ti meulabô glah gob dum ngon jaroe geutanyoe bah lé tapajoh eungkot sie keunan. Ha, tabeuet ngon jaroe wie, tatampong ngon hai mangat meu-uneuen-uneuen nyang taneuk peugah. Karena meu-uneuen-uneuen nyoe keuh nyang sangat gét, lagée geutanyoe singoh akan tateurimong suratan beungon jaroe uneuen. Mudah-mudahan singoh uroe kiamat, nyan lé geutanyoe beutacok deungon jaroe uneuen. Dan watée geupanggil tanyoe singoh uroe kiamat, na nyang deuh deungoe, na nyang han deuh deungoe. Soe teuma nyang han deuh deungoe singoh uroe kiamat? Ureuëng nyang han tem seuôt azan sinoe lam donya. Na tom kalon droen teuga azan hinoe hana som seuôt, geungieng mantong, tahe geuh. Geuseuôt azan hantom. Karab hana budaya lé jinoe seuôt-seuôt pi azan nyan. Heh? Karab hana budaya lé, hana beurayeuk su peue bacut, mangat ngon-ngon di sampéng. Sabab na geubi ilat, soe nyang hana seuôt azan sinoe donya, singoh watée geupanggil uroe kiamat lam keuadaan tuli tanyoe. Kadang iéleumé habéh tabeuet mandum, meudoa seuôt azan hana tatuoh lom. Nyan ci tanyong bak-bak ngon teuk. Nyan taturi teuk watée uroe Jumat. Peue na mumat-mat babah bacut. Hai adak bék rayeuk that musu, beutôi kan? Gok jih beuna musu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan putra lagi seuôt. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsong preh-preh takheun ju, hai nyang ka jeuet ka meutamah lom, nyang gohlom jeuet neukira ju. Ha, uroe nyoe tamah iéleumé bék. Bék makna faedah taduek siat. Kemudian, asyhadu an la ilaha illallah. Putra lagi seuôt. Asyhadu an la ilaha illallah. Meubacut kheun ju. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Putra lagi seuôt. Ka hana puléh. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ilôn teuka ureuëng nyang ka hadir nyoe mandum nyoe ka muphom mandum cara. Cuman sebagai ulangan, dak taduek-duek ngon-ngon teuh, hai droen teuh deungoe su azan na tom seuôt. Oi lôn hana. Geupeugah meunyoe hana taseuôt azan, nyan klo teuh uroe kiamat singoh. Ilôn ka jeuet lôn nyan peurunoe ngon ju. Bak ngon nyang hantom geujak meusigoe tuntut iéleumé. Kon peureulée lé geutanyoe tabi iéleumé bak taduek. Sabab watée geucatat lé malaikat Rakib dan Atid, beuleu malaikat Rakib nyang catat, bék lé Atid. Kareuna malaikat Rakib gobnyan blah uneuen, ata nyang gét-gét sagai. Meunyoe Atid, blah adat wie. Ka wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ka lheueh. Hayya 'alas shalah. Peue tajaweueb? La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Jadi, meubiuk-biuk teusapo tajaweueb meuseu uroe Jumat, hi su rayeuk nah. Nyoe lôn kalon, teuh lôn jak, lôn kalon, até na uroe azan, hana musu lé pih ureuëng seuôt meubacut. Teu'i mandum babah ka keutahe. Aléh hana jeuet lé seuôt, aléh kiban, ataupun ka beu-o-beu-o seuôt jinoe. Padahai meunyoe tabi ilat, nyan singoh geumeuhôi uroe kiamat, meunyoe hana taseuôt azan, klo teuma meunyoe meunan, ék han taseuôt. Saleuem pih hana lé seuôt jinoe. Hana pat tapeugah lé ka donya ka lagée nyoe ju meunan. Nyan bék tapeusalah keu nyoe keudeh kan. Droe sendiri hana lé beramal tentang ilmu-ilmunya nyang ka lheueh tapelajari. Kemudian, hayya 'alal falah, nyan putra gigi seuôt. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahu akbar, Allahu akbar, ata nyan laju seuôt. Nah. Kemudian, meunyoe geukheun as-salatu khairum minan naum, nyan putra tajeuet, nyan nyang payah bacut teungku. Putra na pernah kheun, "Sadaqta wa bararta wa ana minasy syahidin." Beunar gata, sadaqta. Sadaqta wa bararta, dan mulia gata, lôn sebagai saksi. Meunyoe meunan payah meukarat-karat, meunyoe ta-eu cara seuôt nyan, meukarat-karat bak azan suboh. Hai meuseu na meu-20 di hinoe ataupun na meu-50, takheun keu ureuëng azan suboh nyan, "Sadaqta, beunar gata." Ka tapugoe ureuëng, "Salatu khairum minan naum." Nyan, salat itu lebih baik daripada tidur. Dan ka takheun, geukheun lé ngon likot, "Sadaqta, benar gata. Benar engkau. Wa bararta, dan baik engkau," ka tapugoe ureuëng. Lôn menjadi sebagai saksi. Man meunyoe na 50 geuseuôt, man keu gét jujur ureuëng azan kan? Karena ka geumeudoa sabab inoe. Meunyoe ikhlas lôn ubak geumeudoa. Nyan untuk mangat bék klo singoh geutanyoe taseuôt di uroe kiamat. Teuma meunyoe qamat na beda jih. Mungkin beda jih sagai, qad qamatis shalah. Nyan putra meujaweueb, "Aqamahallahu wa adamaha." Ya, pokoknya beuna jaweueb mandum. Tanyoe nyang rutinitas ka taikot pengajian, beuleu daripada beramal dan menjawabnya. Hinan keuh meugema daripada agama geutanyoe. Meunyoe ka lheueh tateurimong iéleumé hana tabeuramal, nyan sama deungon lagée bak kayée nyang hana boh. Maka tagisa lom lé geutanyoe bak sot. Ék na ka trok bunoe, peue taklok ka? Ka tuwoe lom. Nyang peurtama taklok maiyah. Lagée donya nyoe neupeugét. Nyang keudua taklok taksir. Taksir lagée Nabiullah Adam óh lheueh neupeuna, neupeuhana keumba. Nyang keulhée taklok hinan tuwoe biasa. Hukmiyah. Nyan, teuh contoh lagée neupeugét uroe kiamat. Seulagi akan datang, kuasa Allah Taala neupeugét uroe kiamat? Kuasa. Nyang keupeuet taklok bil quwwah. Kon kuah nyang tanyoe tagun. Ngon qaf, ha? Ibarat jih lam kitab bil quwwah. Makna jih, alimallahu annahu lam yujad, kuasa Allah Subhanahu wa Taala. Sesuatu nyan hana neupeugét, nyoe neupeugét ék. Toh contoh lagée iman si kafé. Maté jih dalam keuadaan si kafé. Ka meunan? Meunyoe neupeu-Islam jeuet lé Allah kuasa na, nyan geukheun taklok bil quwwah. Lagée ie laôt meunyoe neuk peutabeue jeuet kuasa Allah Taala. Mam sita eu jinoe na tabeue? Hana. Tapi nyan kuasa Allah meunyoe neupeutabeue. Kemudian meunyoe neupasoe donya nyoe lam punggong jarom keunan peureu'at. Kuasa Allah meunyoe neupasoe? Kuasa. Kiban cara neupasoe teuma? Hai ka neurubah salah saboh kan? Neupeurayeuk punggong jarom, neupeubeuet donya. Nyang namun kuasa Allah Taala. An, innallaha ala kulli syai'in qadir. Ka na peuet boh, ka jeuet nan. Tatamah beuh teuk. Taulang kaji berarti, innallaha ala kulli syai'in qadir. Yang pertama, taklok ma'iyah. Toh contoh lagée neupeugét uroe, neupeugét langét, neupeugét bumoe, neupeugét geutanyoe. Yang kedua, taklok taksir. Toh contoh lagée neupeugét Nabiullah Adam, óh lheueh neupeugét ka neupeugadôh keumbali. Dak nik geutanyoe lagée nyan cit, ya, pokok jih nyang ka hana lé. Nyang keulhée taklok hukmiyah. Lagée neupeugét uroe kiamat. Nyang keupeuet taklok bil quwwah, kuasa Allah Subhanahu wa Taala annahu lam yujad. Ata nyan hana neupeugét. Dan meunyoe neupeugét ék, geuboh contoh laju lagée iman si kafé. Kemudian berkisar nibak nyan, ma'asyiral muslimin, sidang suboh yang dirahmati Allah. Dalam kalimah la ilaha illallah, itamong hinan na 22 boh. Sama dengan bak istighna hinan na 11 boh, bak iftikar hinan na sikureueng nyang wajéb, sikureueng nyang mustahil 18, bak istighna na 11 nyang wajéb, 11 nyang mustahil, sama dengan 22. 22 tamah 18 sama dengan 20. 20 geucok nyang harus bak Allah saboh. Toh teuma nyang harus hinan geuyue itikeuet, bak harus nyan iteubiet na 10 boh. Mungkin lôn kupaskan nyan mantong nyang 10 boh, kemudian ata jih mungkin hana keuseumpatan. Nyang peurtama, Allah Taala hana neucok faedah. Nyang iteubiet nyang saboh bak harus bak Allah. Allah Taala hana neucok faedah bak buet dan bak huköm. Pada pekerjaannya dan pada hukumnya. Toh contoh. Pada pekerjaannya lagée Allah neupeugét langét, neupeugét bumoe, neupeugét geutanyoe. Nyan meunyoe jeuet keu itikeuet teuh, na neucok faedah peue hana? Hana. Meunyoe ta-itikeuet neucok faedah, na salah akidah? Salah. Watée salah akidah, na yum seumayang suboh saat nyoe? Pajeuet hana? Karena ka rusak yang dasarnya langit dan bumi ini harus Allah menjadikannya. Dan hana neucok faedah, jeuet neupeugét, jeuet hana neupeugét. Itamong dalam harus. Meunyoe ta-itikeuet wajéb neupeugét, na salah lom. Wajéb neupeugét Allah Taala tapeugah tanyoe nyoe langét dan bumoe meunyoe hana geupeugét, hana pat taduek tanyoe. Allah Taala kon sayang neucit keu hamba, sama dengan wajéb neupeugét. Ka keuh tanyoe deungon logika lagée nyan dipeutamong ta-itikeuet, wajéb memang neupeugét. Nyan tataloh teuk rot segi akidah lam geutanyoe pelajari daripada ulama nyang neupeugah ka salah. Keuba langét dan bumoe nyoe kon wajéb neupeugét. Peue cit? Harus. Peue makna harus? Jeuet neupeugét, jeuet hana neupeugét. Nyan nyang peurtama, Allah hana neucok faedah pada perbuatannya bak neupeugét langit dan bumi, dan pada hukumnya. Teuhuköm, lagée neuyue seumayang bak geutanyoe, neuyue puasa, neuyue boh jakeuet. Nyan peurtanyaan, na neucok faedah? Payah tajaweueb, hana neucok faedah nyan. Meunyoe tajaweueb neucok faedah, na salah? Nyan meunyoe tajaweueb neucok faedah, meunyoe hana taseumayang geutanyoe ka kureueng deurajat Allah. Meunyoe hana taseumayang sabab geucok faedah bak buet geutanyoe, sama deungon taiktikeuet hana neucok faedah. Pada hukumnya, teuhuköm, hai nyang ka geupeutrön huköm keunoe lam donya nyoe. Baik neuyue seumayang, neuyue puasa, neuyue boh jakeuet, dan sebagainya. Nyan taiktikeuet lam até geutanyoe ureuëng mukmin, hana neucok faedah pada hukumnya. Tapakat man saboh donya teuh taseumayang, na meutamah deurajat Allah? Hana. Peubuet maksiet man saboh donya, na meukureueng deurajat Allah? Hana. Meunan jih geuyue pasoe akidah geutanyoe. Allah Taala hana neucok faedah pada perbuatannya, pada hukumnya. Ka na dua. Kiban ku Ustaz Faidin, mengerti nyang bacut ilée? Ka jeuet ilée kan? Nyang keudua, Allah Taala hana wajéb neupeugét alam nyoe. Mustahil tapeugah neutinggai hana neupeugét. Kiban si nyang beutôi alam nyoe, harôh jeuet neupeugét, jeuet hana neupeugét. Meunyoe taiktikeuet wajéb, nyan ka salah. Allah Taala hana wajéb neupeugét alam nyoe. Mustahil tapeugah hana neupeugét, pakon ka deuh. Kadang peugah pani na alam nyoe. Oh, hanjeuet nampak ka deuh neu. Kiban droe nak peugah hana. Barang na tapeugah hana. Ha, nyan ka dua. Nyang peurtama bunoe, Allah Taala hana neucok faedah bak buet, bak huköm. Nyan bak buet bak huköm payah surah bacut, bentuk hana muphom peuluang. Nyang keudua, Taala hana wajéb neupeugét alam nyoe, mustahil tapeugah wajéb neupeugét ataupun neutinggai hana neupeugét. Bak takadeuh. Nyang keutiga, oleh sesuatu han ék diberkah dengan kekuatan. Toh contoh, lagée apui atau sikin. Nyan apui nyan na keukuatan peututong meunyoe geutanyoe ureuëng mukmin? Kiban tajaweueb? Hana. Kiban si nyang beutôi? Geupeugét apui, geuboh keukuatan bak apui nyoe nyan, seuhingga tutong. Meusti lagée nyan taiktikeuet jeuet. Allah phon ilée neupeugét apui, óh lheueh nyan neuboh keukuatan bak apui seuhingga watée tateut broh tutong. Na beda ngon tapeugah meunoe. Habéh teungeut nyoe. Hana, beutinggai mantong meunyoe 15 droe mah hana pat lôn panggok ilong nyoe. 15 droe nyan istimewa tinggai. Ha, nyang seubahagian hana peue na, pih beuna niet iktikaf. Janji bunoe. Na beda antara deh, Allah neupeugét apui, neuboh keukuatan bak apui seuhingga tateut broh tutong. Saboh teuk kiban cara taiktikeuet, Allah nyang peugét apui, Allah nyang peututong. Nyan droe teuh neupiléh nyang dua nyan. Peue bandua, peue nyang sa, peue nyang dua. Bandua na. Nyang keudua. Oh, le nyang keudua. Meunyoe na ureuëng meuseureutoh droe, nyang keudua. Peue, ban 100 droe, peue 50? Sigoe teuk peurtanyaan. Nyoe bék salah lé, weh. Dua macam gaya iktikeuet geutanyoe. Nyang peurtama, Allah neupeugét apui, neuboh keukuatan bak apui seuhingga tateut tutong. Nyan nyang phon, seumeugah kan nyan. Nyang keudua, Allah nyang peugét apui, Allah nyang peututong. Peurtanyaannya, antara dua nyan teuh nyang le geutanyoe? Nyang keudua, nyang keuphon na mangat sajan lom? Na nyang keuphon? Na. Na, hana. Kuajibai ron. Bak nyang keudua peue nyang keuphon? Nyang keudua, nyang keudua. Nyoe meunan persentase teubiet nyang keudua, 80 na. Sabab nyoe ka hana tajeuet jaweueb mandum. Ha, 100. Nyan ilong brat lôn bacut 100. Han, na that nyoe. Na nyang keuphon. Tapi nyoe droeneuh na neubeuet tauhid beuh. Sabab le rutin malam ka neubeuet, mudah-mudahan neutanyong bak gurée. Kadang-kadang tu, jih bak hanseb sipat pih tabeuet, beuleuek that pat laju. Pertanyaan cuma sagai, Allah neupeugét apui, neuboh keukuatan bak apui seuhingga tutong. Nyang keudua, Allah nyang peugét apui, Allah nyang peututong. Nah, ilong lôn cok bak Bèk meutuka eunteuk kan? Nyang peurtama, Allah neupeugét apui, neuboh keukuatan bak apui seuhingga tutong. Nyang keudua, Allah nyang peugét apui, Allah nyang peututong. Nyan, ilong nyang keubak nyang keudua nyan. Nyan. Sabab lôn kalon na khilaf peundapat, meunyoe memang Allah lheueh neupeugét apui, neuboh keukuatan, biarpun umum jih awai-awai tanyoe lagée nyan, kadang-kadang na roh meutikeuet kan, sabab na roh geuboh keukuatan. Nyan simpang siur, berarti siteungoh buet Allah, nyoe siteungoh buet apui. Meunan muphom surah keunan. Ha, bak nyang phon bunoe kan, neupeugét apui, neuboh keukuatan seuhingga tutong. Kemudian nyang keudua, Allah nyang peugét apui, Allah nyang peututong, nyan ka khalis ju. Ahli sunnah wal jamaah meunan ju akidah jih. Nyan. Teubukti, dan sangkira tapeugah apui nyoe na keukuatan peututong, sungguh Nabi Allah Ibrahim watée itot lé Namrud, gobnyan ka tutong. Kan hinan bukti jih, biarpun saboh tanyoe nyan jeuet keu dalil laju. Dalil payah beuna. Mat nyoe nan neuperkuatkan, neukheun ayat-ayat nyan, yong bacut na teuingat nyoe. Ha, puta-puta roh ayat nyan. Qulna, Ustaz Abdul Samad sering geukheun nyan dan deungoe-deungoe nyan. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Nyan keuh ayat nyang treun bak masa nyan. Sehingga Nabi Allah Ibrahim hana tutong lé. Nyan watée itot lé apui. Nyan sampai tamsilan ayat nyan meunyoe ka idong nyan, geupeugah sampai neujak u haji ataupun na geupeugah lôn kalon lé gurée-gurée nyan, ataupun jak umrah meunyoe uroe tutong neukheun ju ayat nyan mangat leupie bacut. Jadi hana tutong lé meunyoe ka geuteurimong lé Allah. Meunan cit kadang meunyoe ka geubri lé Allah eunteuk, tapi bék sombong, bék teukabô. Meunyoe ka idong ata nyan ka jeuet culok aju jaroe lam apui. Han tutong lé. Nyan istimewa cit. Ha, tapi na beda Teungku deungon ulama, meunyoe ulama gobnyan hana sombong watée ka idong iéleumé lagée nyan. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng awam, kadang watée ka idong ka peuleumah-peuleumah aju bak ureuëng untuk mita péng. Ci peuduek péng 200 ribée, mangat lôn teut neuk jaroe lôn han tutong. Gobnyan geumita péng deungon lagée nyan. Nyan kadang-kadang ulama meudeh cara geupraktek. Gobnyan kadang kuramat gobnyan geuteupeue tapi hana geukeumbangkan até keujadian teuk barô tateupeue tanyoe. Nyan oleh para ulama geubri keulebihan. Seudangkan bak geutanyoe ureuëng nyang awam, nyan kadang-kadang deungon tatuntut itanyoe iéleumé nyan. Contoh jih lagée iéleumé sakti keunan deungon droeneuh. Nyan ka geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala, meutapraktek teuk ata nyan keu ureuëng. Hingga ibeudôh lé geutanyoe keusombongan. Uma nyan bék enteuk droeneuh bak ureuëng nyang han tutong nyan, nyan nyang beutôi kuramat. Nyan ka salah peunafsiran sabab geubri keu ureuëng kuramat nyan ureuëng nyang toe keupada Allah. Seudangkan ureuëng nyan meugeuseumayang dan meuna meutan laju watée geuteut droe geuh ka han tutong. Ka droeneuh man saboh nyan, nyan nyang beutôi kuramat. Nyan jak beuet ka hana jak lé bak ulama, ka jak bak ureuëng nyan. Nyoe bahaya cit. Lheueh u gobnyan iéleumé tan ka neubeuet droeneuh yub bak u. Peureulée droe-droe bék tutong. Nyan kon karamah. Peue ta cit geukheun nyan? Istidraj ataupun ilmu sakti. Jadi ka na beda dua nyan. Nyoe bak mukjizat enteuk nyan keu bak geujok bak nabi-nabi. Sihir geujok bak pada nyang geutik uleue. Lagée masa Nabi Allah Musa. Ha, geutik taloe jeuet keu uleue. Nabi Allah Musa geutik tungkat jeuet keu uleue cit. Saboh mukjizat, nyang saboh teuk sihir. Meunan cit beurtanding jinoe sidroe ulama nyang geubri keulebihan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Adak geumat apui nyan di gobnyan han tutong geuh lé. Nyan putra mungken teuk sigaga nyan karamah deungon amaliah gobnyan. Beudôh ureuëng awam, ureuëng hana meurunoe, gobnyan jeuet mat apui cit. Keunan eu-eu droeneuh bak TV ka ipajoh lé apui, jiulée lé, bék nak kheun karamah nyan. Meunyoe kon sihir, keubagian geutuntut jih ilmu keusaktian nyang meungon deungon jin. Bin jin jih watée itamong bak manusia nyoe keuna cit. Watée ka iminah jin, sering tadeungoe-deungoe watée awai, watée ureuëng iba lé geunteut, pat ipeuduek roh? Bak pucôk trieng nan deungoe droeneuh seujarah nyan awai? Na, tapi jinoe ka jareueng. Nyan. Watée jin hana lé ka iminah bak geutanyoe nyan watée suara azan, itheun lom bak pucôk trieng. Ha, kadang rhot ju teuyueb. Ha, maka jih ureuëng ladôm nyang meungon deungon jin, kadang-kadang ipeuphôi badan geuh, jeuet geuplueng ateueh ie. Hana patéh neueu ureuëng nyang ka masmum. Nyang ka itam ka meurasuk jin. Nyan ie kadang nyan jeuet geuplueng ateueh nyan. Nyan bék nak peugah keuramah hai droeneuh ureuëng nyan. Ha, bék salah pengertian tanyoe. Ka gisa bak sot lom. Oleh sesuatu hai ipeubeurkah deungon keukuatan. Dah contoh lagée apui. Dua macam. Padit boh kana? Kana nam boh. 10 boh payah peugah nyan, babeh. Nyang keu seulanjutnya, wajéb taiktikeuet alam nyoe baharu. Mustahil tajak peugah alam nyoe kekal. Ha, taiktikeuet lam até bahwasanya alam nyoe beurubah-rubah. Dari hana ka neupeuna, óh lheueh na singoh neupeuhana keumbali. Meunyoe taiktikeuet tapeugah alam nyoe kadim, na salah akidah? Jawabannya salah, karena hideh neupeugah bunoe baharu, beurubah-rubah. Ka taiktikeuet tanyoe tapeugah kekal alam nyoe. Nyan ka salah akidah. Mustahil tajak peugah alam nyoe kekal. Nyang taiktikeuet tanyoe kiban? Alam nyoe baharu. Kemudian nyang keuterakhir, nyang 10. Oleh suatu hai berkah deungon tabiat. Contoh lagée tajieb ie dan tapajoh bu. Na taiktikeuet dalam até geutanyoe bahwasanya ie nyoe tukang peupuléh grah? Tanyoe ureuëng ka meurunoe ileumé tauhid? Hana. Seubab sagai tajieb ie, musabab jih puléh grah. Soe nyang peupuléh grah? Allah Subhanahu wa Taala. Nyan. Karena huköm nyoe geuyue tuntut lhée macam. Nyang peurtama huköm adi, huköm syar'i lé. Nyang keudua huköm akli, nyang keulhée huköm adi. Nyan mangat tapilah hai tanyoe teuntang ilmu tauhid tu. Huköm syar'i lagée, peue huköm pajoh riba? Kiban tajaweueb? Sunat peue hareuem? Hareuem. Peue huköm meuzina? Sunat peue hareuem? Hareuem. Nyan rot golongan syar'i jui plueng. Kemudian akli. Allah Subhanahu wa Taala na neumeusifeuet deungon sifeuet kudrah, peue wajéb, peue mustahil, peue harôh. Kiban tajaweueb? Wajéb. Nyan huköm akli. Nyan wajéb. Peue makna wajéb? Han jipatéh lé akai teuh keu hana neumeusifeuet kudrah. Nyang jipatéh keu na neumeusifeuet kudrah. Syar'i, akli, dan adi saboh teuk. Bék na salah lôn adi nyoe geubagi peuet. Kadang-kadang ka lheueh na fai sebagai tambahan ilmu. Nyang pertama NN, nyang keudua HH, nyang keulhée NH, nyang keupeuet HN. Nyoe rumus tabi bacut. Nya. Ék muphom NN. NN, HH, NH, HN. Nyoe bak huköm adi. Pane na bak kitab Teungku agak-agak peugah-peugah meunan. Hana geupeugah. Cuman rumus cara mengingatkan huköm adi mangat bagaih ceureuna kana. NN, na tapajoh bu, na troe. Mangat ingat kan? Bak adat ilée. Na neupajoh bu watée siat teuk enteuk, na troe. Bak adat nyoe lagée nyan. Hai huköm nyoe bicara huköm adi ilée. Geukheun buta tanyoe? N, na tapajoh bu, na troe. Jeuet ilée ibarat meunan, bék enteuk droeneuh ka terkesan nyoe kiban seumeubeuet ka ya NN keunan. Nyoe keuh bék pike NN nyan droeneuh teuk beuh. Pike hasil daripada nyan mantong. Peue makna NN? Na tapajoh bu, na troe. Bak adat nyoe meunan, nyoe bak hakikat Allah nyang beutroe. Ka saboh. Nyang keudua, HH, hai heuh. Mungken HH ilôn. Hana tapajoh bu, hana troe. Nyoe meunan, iron siat, ha, ayo lôn pajoh-pajoh bui. Ha. Na tron teuma. Hana bak adat keu nyoe meunan ilée. Hana tapajoh bu, hana troe. Bak adat lagée nyan, teuma meunyoe keuneuk peutroe lé Allah kan sah-sah saja. Oh, hana bicara hakikat, nyoe bicara adat ilée, huköm adi, eunteuk takaitkan ngon hakikat. Nyoe lôn ulang sigoe teuk. Pane tiga teuma nyan. Nyang pertama NN, na tapajoh bu, na troe. Ka beutôi. Nyang keudua, HH, hana tapajoh bu, hana troe. Nyang keulhée NH. Nyoe brat nyoe kujol bacut nyoe bak NH nyan. Nyoe salah neupeugah itu laén julom. NH. Iban ci salah sidroe mak iteubiet. Apa itu NH? Na tapajoh hana troe, beutôi nyan? Hai tem lom. NH, meunoe jih NH nyan. Na deuk hana pajoh bu. Nyan barô item. Jeuet? NH, na deuk hana tapajoh bu. Hai meunyoe hana tapajoh bu, kan deuk dekat? Jeuet meunan. Na deuk hana pajoh bu, keu nyoe NH nyan. Uma seungab lagu bak tanya ni. Dang lôn pike lé teungku nyan. Janji bunoe nyang pertama NN, na pajoh bu, na troe. Nyang keudua, hana pajoh bu, hana troe. Nyang keulhée NH, na deuk hana pajoh bu. Jeuet nyan? Hai nyoe laén lom. Nyoe gohlom tamah resep laén ilée. Bicara adi dulu ilée. Bék enteuk meunoe teungku, lheueh pajoh bu, lheueh pajoh ubat baroe, theun geuh nyan meulhée uroe, meumpeuet uroe, nyan nyoe ka ilat laén. Ha, nyang ilat laén ka laén bicara lom. Nyang adat ilée bicara, na deuk hana pajoh bu. Nyoe meunan. Trok deuk teuma hana pajoh bu. Nyang keupeuet, hana deuk na pajoh bu, HN. Nyoe cukup meujampu-jampu watée neuwoe sidroe nanti. Han, ilôn tugaih ulang sigoe teuk sagai. Maséng-maséng peutimang maséng-maséng keudroe teuk. Huköm adat geubagi peuet. Nyang peurtama NN. Na tapajoh bu, na troe. Nyang keudua, HH, hana tapajoh bu, hana troe. Nyang keulhée, NH, na deuk, hana pajoh bu. Nyang keupeuet, HN, hana deuk, na pajoh bu. Seuleusai daripada nyan, nyan nyoe jak peuseutôt lom teuk pane, seuleusai bandum ban suboh nyoe lé. Ha, nyan ka lheueh huköm syar'i, huköm akli dan huköm adi. Mudah-mudahan nyan kheueh pertemuan lé geutanyoe bak beungoh nyoe nyang lôn kupaskan ada kadar keumampuan daripada ulôn tuan nyang menyampaikannya, mudah-mudahan jeuet keu amaliah bagi geutanyoe bersama. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.